Ama ina ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, datalö sa'ae khöda wa'ahono dödö, ba manunö ita, awai manunö ita andre dania mangandrö dania samösa moroi ba dome, ba wasiwaligö ita dania. Manunö ita lala note Masuno'ö Yehowa. Masuno'ö Yehowa, fa'abölö masuno'ö Lau, tahonogö dödöda mangandrö ita. Nisuno Yehowa ba nifolakhömi. Duhu-duhu me no Lowalangi sauri Ia si no sokhö zorugo ulidanö ba ösinia ma'afifu. Fönau mu'ao ndra'aga mangandrö mangalulu. Nitötönama Yehowa wa so ndra'ugö ba gotaluama ba nahia andre Lowalangima. Si oföna mu'ao ndra'aga ba wangandrö saohagölö khöu. Duhu-duhu Ama, no ötegö khöma ginötö si sökhi ma'ökhö andre. No ö'ila ba no aboto ba dödöu hadia dani wa'owulo orahu ndra'aga ba nahia andre So'aya. Duhu-duhu Lowalangima lö si faröi ndra'ugö ba khöma, i'otarai moroi ba danö Hinako ba irugi ba nahia andre. No öfabali ndra'aga ba wa'abu dödö ba ba wa'atekiko Lowalangima. Ya'ia ba wamalua wawu'usa limö ba zi no oroisau khöma ya'aga zi so tou ba dete gulidanö andre Lowalangi. Ya'ia na ebua nono matua ba mangowalu, ba na ebua nono alawe ba tebe'e nihalö. Da'ö nifaluama ba zi ma'ökhö andre Lowalangima. Da mu'ao ndra'aga ba wangandrö fatolosa fa'ahakhö dödöu. E Yehowa ngahönö, fefu mudu si möi manaisi mangalani lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Mu'ao ndra'aga ba döi Yesu. Ya tefabali fefu ngawalö wa'abölö gafökha, ba he nifa'aso wa'abölö nawöma niha gulidanö. Ya duhu-duhu Lowalangima oitö dödöma, ya sowuawua tödö ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, ba wamalua lala halöŵö, ya'ia halöŵö fangofalö. E Lowalangi ngahönö, fa'auri ba zi ma'ökhö ma'ökhö andre, da matu'öga ba dangau i'otarai da'e irugi ba zi lö aetu. Amin. Ya'ia ba wamalua lala halöŵö si sökhi khö nonora matua ba onora alawe. Ba dombua banua So'aya a'oi so ira ba nahia andre. Ya'ia da'ö So'aya ba wanohugö lala halöŵö andre, ya'ia nifotöi ba khöma, ya'ia ba wamasao bene'ö ya'ia nono nihalö. Ba hiza Tua Yesu, ena'ö asara'ö dödöra ba wamalua lala halöŵö andre, fefu gera'era wa'ösi niha, ya ba döi Zo'aya ö'aröu'ö ba wa'aurira zamösana ira, ena'ö Lowalangi zolakhömi ba ena'ö nisuno döimö dania, irege demi acara demi acara So'aya, tola lafalua ia si faudu ba zomasi Zo'aya. Ya'e sa'ae ndra'aga ya'aga si no orahu. Da matou'öga ba dangau Ama, ba da matohugö lala halöŵö andre, ba döi Yesu So'aya. Yaduhu. Ya'ami samasao. Ya'ami talifusö. Ya'ami samasao. Ya'ami talifusö. Ya'ami samasao. Ya'ami samasao. Ya'ami si tenga bö'ö. Ya'ami samasao. Ya'ami talifusö. Ya'ami samasao. Ya'ami si tenga bö'ö. Ya'ami samasao. Ya'ami talifusö. Ya'ami samasao. Ya'ami ya'ahowu. Ya'ami samasao. Ya'ami talifusö. Da'ö wa so ndra'aga andre. Ba wamasao ba gana'a. No mahalö onoma gana'a, ba no mahalö onoma. Ba no mosambua lö-wölö. Khö mbanuami Lowalangi. Ba ya'ia dama tou ia khömi. No ambö-ambö tödö, ba mifahaö-haö ia sa'ae. Hulö si Yo so zane, yo so mbola. Yo so gama-gama. No, no. Beso nasa. Tamane fangowahalö, no mi'arahugö fefu dania zi tobali be'e si no fa'ema, ba omuso dödö, ba zi ma'ökhö andre ba mi'aso. Ya tohugö wa'omasinia khöda So'aya Yesu Keriso, ba wamalua halöŵö. Si mane. Tamane Ama Gifta. Mitema nafomi. Ya, talifusö. No, no, lau. Gandeng, gandeng. Baik, karena waktu, kita akan memulai acara barisan prosesi memasuki ruangan. Tamu dan undangan diundang berdiri. Inilah kedua mempelai, Albert Calvin Maruhawa, anak dari almarhum Bapak Antonius Maruhawa ataupun Bapak Amalia dan Ibu Inalia Maruhawa, Serafini Marunduri, perempuan, anak kedua dari Bapak Ama Inaleli Marunduri. Hari bahagia dalam hidupku, berjalan bersamamu, Yesus Tuhanku. Sebab Kau sertaku selalu, sertaku sepanjang hidupku, bahagia selalu sertaku. Today I will with my hands in God. Today I ita. No fagamö-gamö na iada, datahisi bangku si kosong. Tolong diarahkan yang penerima tamu. Rangkaian acara syukuran pesta pernikahan ataupun acara famasao atas nama Albert Calvin Maruhawa dengan Serafini Marunduri, Rabu, tanggal 23 Juni 2021. Yang kami hormati orang tua kedua mempelai yang sedang berbahagia pada hari ini, kedua mempelai, Tome Sato Siai moroi ba Hinako, Bapak Ibu Pendeta dan semua hamba Tuhan, Bapak Kepala Desa, Fa'uwusa moroi ba Hinako beserta si tenga bö'ö, dan para undangan kami dari Gereja Sirombu dan Gereja Pasar Baru. Fatua lö hadia ubaso rangkaian acara, ba u'owai ita ba döi Lowalangi Ama, Yesu Keriso dan Eheha Ni'amoni'ö. Shalom. Ya'ahowu. Si oto na sibai adalah kata pengantar ni'ohe samösa, dianggap sudah selesai. Dan kedua adalah barisan prosesi no awai, ketölu, iada'e fangowai same'e i'esoföföna ira alawe awena dania ira matua. Ebe inötö. Ya'ami Lauma. Ya'ami Bapatö'ö. Ya'ami Ama Aesanigo. Ya'ami yaŵa ira gadu. Ya'ami yaŵa fa'uwusa. Ya'ami yaŵa undangan. Ya'ami yaŵa si tenga bö'ö. Ya'ami yaŵa aefa nonoma. Ya'ami Lauma. Ya'ami Bapatö'ö. Ya'ami Same'e. Ya'ami Te. Ya'ami si tenga bö'ö fefu. Undangan. Ya'ami undangan. Iya. Ya'ami Lauma. Ya'ami Bapatö'ö. Ya'ami Same'e. Ya'ami Ulu. Ya'ami si tenga bö'ö. Ya'ami undangan. Ya'ami fefu nonoma. Ya'ami Ulu. Ya'ami si tenga bö'ö. Ya'ami undangan fefu. Ya'ami nonoma fefu. Ya'ami yaŵa wanita. Ya'ami yaŵa nonoma fefu. Ya'ami yaŵa Lauma. Ya'ami Same'e. Ya'ami Bapatö'ö. Ya'ami yaŵa Ulu. Ya'ami yaŵa si tenga bö'ö. Ya'ami yaŵa undangan. Ya'ami yaŵa nonoma fefu. Ya'ami undangan. Ya'ami nonoma. Ya'ami Lauma. Ya'ami ibu-ibu pendeta. Ya'ami yaŵa Lauma. Ya'ami Same'e. Ya'ami Bapatö'ö. Ya'ami yaŵa Ulu. Ya'ami si tenga bö'ö. Ya'ami undangan. Ya'ami yaŵa nonoma. Ya'ami yaŵa Lawua. Ya'ami yaŵa Mbanuatö. Ya'ami yaŵa Samegö. Ya'ami yaŵa Fahulusa Nonoma. Ya'ami yaŵa Sitenga Duma. Ya'ami yaŵa Winangama. Ya'ami Fadonoma. Ya'ami banua Mahanufa. Ya'ami samasao. Ya'ami yaŵa Lawua. Ya'ami Samegö. Ya'ami Sibaya. Ya'ami tenga bö'ö. Ya'ami undanganma. Ya'ami fadonoma. Ya. Baik. Lau, lau, ia da'e, fame'e afo. Ya. Sambil wame'e afo ataupun isara roko, tamofanö halöŵöda, iada'e li famaehagö ataupun kata pembukaan, ni'olofesi Amama Zaki, Ama Devi, tebege dödö. Tasuno Lowalangi ba no sinangea ta'etua'ö döi Yesu ba wa'aurida. Me no aboto ba dödöda wa fa'aurida andre tenga manö börö wa'abölöda, tenga börö wa'atuatuada, ba tenga börö gera'erada. Hanya kasih Tuhan semata. Wa tola maliwa-liwa ita irugi iada'e. Ama ina nifosumange töra-töra domema. Mafadali-dali'ö khömi ira akhima, moroi ba dome, ira talifusö, na so dania no amböta ba pelayananma, no mi'ila manö ndra'aga. Ya'odo andre ba no mi'ila sa'ae ba hege ya'ia dua mai mara, ba Iya tua, tersambua, Maida Maria. Lö sotundehe, lö same'e-ra'e. Da'ö na tesöndra dania kelemahan kekurangan, so amböta ama ina. Töra-töra ba lala zumange, ma'andrö sibai Ya'ahowu. Ma'ila sa, oto'ö na'i moro dödö, ba moguna i mafasugi, ena'ö dania lö tokea ndra ama ina, hadia zi tola mafasao, bali sumange ama ina. Ba itambai da'ö, ya'ita sowatö, heŵa'ae gedung da'a, ba no polaya mahanufa da'a. Börö da'ö tarorogö halöŵö. Iraono matua sagabölö midago baero da'ö, jangan ada masalah-masalah. Terutama kalau ada minuman keras, itu dilarang, ya. Gasa-gasa maluha Manö nifa'ema ama töra amö, ma'andrö wa'ebo'o dödö, ba ma'owai ita fefu, Ya'ahowu. Ya'ahowu. Fatua lö i'ombakha'ö i'otomi khö Zo'aya, ba si mane adat si no biasa khöda ba nöri Hinako, bahwa te'ohe ni'owalu ba wotabe fefu da'ina moroi ba dome. Ya. Itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakakö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Lataögö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitaögö. Saohagölö ina, lö sulö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Bologö dödömi. Saohagölöu Ama, saohagölöu Ina. Kita lanjutkan. I'ombakha'ö i'atome khö zowatö. Tebe ina. Lau, ma'andrö ua wa'ebolo dödömi ya'ami talifusöda zowatö. Me kebetulan ya'odo tebai muzizio, jadi muda daunalo. Lau, si mane da'a Bapak Amato, ba tohare dania ndra'aga, ba afuriata me omi, me fao ndra ita ba Galumbula Yama Hinako, Tilasifa. Afuriata huhuda ba ma'ökhö andre, ba möiga ba masao batu gana'a. Ya'ia zi no mufalua mege. Ba iada'a, ba no mi'owai ndra'aga ya'ami samege. Ba ya'ami lahua. Da'a oi möiga fefu. So manö ndra'aga ba Amato, ba mibologologö dödömi. No lafazökhi manö gola ira alawe. Ba fondrege wa lö sökhi-sökhi. Andrö dania wa mamane andre, lau, tabe'e khöra dania mbola. Ba börö da'ö Amato, me mege wa no möi manö göi nina Leli ba da'ö. Möi ia manamakhe. Ba möi ino'o pastor. Ba si lö ha Amato. No isöndra zi tobali ono fofo. Ba no ba manö laia. No manö dania da'ö, Bapak. So dania lala ba manö. Aefa da'ö, ba no möi ninada. Da'ö dania ba mabaka'ö khömi. Hania zena'ö aboto ba dödö. Ba börö da'ö, Amato. Na'a. Ba zi lö mödöna-döna me hari Sabtu. Nina Dia. Ya'ia. No ia ikaoni ndra'aga. Imane, "Ega, baik, na." Mi'ae faigi. Halöŵö andre. Eha nifaigi-faigi ia dania. Ba ena'ö dania mamanö. Mangandrö ita ba da'ö. Ya'ia da'ö Amato. Sambalö da'a. No fazökhi göi dania nafo ba da'ö. So ba da'ö, fazökhi ndra alawe. Ba hadia göi dania zi fao mane tamanö roti. Ba no bohe manö. Da'ö ba mabaka'ö ndra'aga khömi Amato. Si manö. Ba tamane. La. Fangombakha'ömi fiasomi dania. Tasuno ba Zo'aya. Ba tefura khönia ba lala halöŵö. Ya'ia Meri si no tasöndra fa'asara dödö. Ya'ia ma'ökhö ba wamasao batu gana'a. No zara-zara mege da'ö. Ya'ia. Ba irege mamate-mate mege da'ö. Börö dania öfa'ese lala wehede ba mombakha mamabu'u. Lala Ba falua. Tuhu. Samegö ba lahu. Yai. Lö tola dania omuso dödöma tefaudu ba da'ö. Börö dania si tobali lala wama'ese lala huo-huo. He na tamane tefaudu ganagu si darua, si dadao föna ba da'e. Lö zara-zara mege da'ö. Fangombakha möga. Omuso dödöma da'ö ga. Me si tobali huo-huo. Lö mati ba da'ö. Tamane fangombakha mege, manö ua sara dödöda ba lala halöŵö. Ufa'esi ba sobu. Ba omuso dödöma. Dania dödöma bola ba ufa'esi. Baero da'ö. Andrö. Börö me omuso dödöga guna dia ita. Dania tefaudu ba wamöi ita fefu mai. Lö zara-zara sa'ae. Tamane, tasaksikan tefaudu halöŵö khö guna dia. Ba famusoi'ö dödöda hewisa lala halöŵö khöda ba zi ma'ökhö andre. Umane tödögu ga. Tatohugö dania zi tobali huhuoda. Tamane me lö mubakhaigö wa biasanya. Ba hezo dania tefaudu ba sara dania ba. Ba dania tatohugö lala huhuo. Simane. Ya. Tatohugö acarada, nyanyi dan doa yang dibawakan oleh Bapak Pendeta yang dulu. Da tahalö sa'ae khöda ba huhuo dödö ba da tasuno Zo'aya moroi ba buku zinunö nomor 22, lala note Yesu ha'u wefanuno. Yesu ha'u wefanuno, ba ebua dödömö, Yesu ha'u wefanuno, ba ebua dödömö. He uwöi sa wamatunö, fatulö nilaumö. He uwöi sa So'aya samatörö si lö ambö fa'abölö. So'aya samatörö si lö ambö fa'abölö. Be'e khögu Geheha-U, i'o'ö ifa. Mangandrö. Nisunoma ba nifolakhömima, ya'ia Zo'aya ya'aga Yesu Keriso si no möi tou ba gulidanö. Ma'andrö sibai saohagölö khöu Ama, ba wa'omasiu ba fa'ebua dödöu, si no falukha'ö zi dua keluarga andre So'aya. Ya'ia ba lala halöŵö si sökhi nifaluara ba nonora. Andrö orudu ndra'aga ba nahia andre. Aine khöma Tua Yesu, ya'ia gotaluama. Enoni ndra'aga mafondrondrongo daroma liu, me taroma liu So'aya. Da'ö mangehaogö wa'aurima, ba töra-töra andre datalifusöma si darua niha, somutu keluarga baru ba nahia andre. Saohagölö Tua Yesu, ba mafondrondrongo daroma li andre. Ya. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, Si tobali lame-lame ba dödöda, taroma li da'e asese sibai tarongo ia nihalö moroi ba zura Mataio faza 6 ngawua si 33. Ama ina ni'omasi'ö ba döi Zo'aya, ba wa'orahuda, ba wa'orududa ba nahia andre, ya'ia da'ö sambua khöda fa'omuso dödö. Ba si dua, fa'orahuda ba nahia andre no ibe'e khöda cuaca si sökhi. Artinya bahwa tanda da'ö bahwa ba wamalua lala halöŵö ma'ökhö andre, faoma si dombua keluarga andre, faoma fa'omuso dödö. Ya'ira wa keluarga si dombua satua, he Bapak Ama Leli, Ibu Ina Leli, ba he Ibu Ina Dia, dan fao keluarga besar. Imane sibai ba taroma li Lowalangi ba wanguma'ö imane, "Ya'ahowu razo samangowalu onomia." Ya'ira wa si dua keluarga andre no amaedola razo ira, ba wamalua lala halöŵö si sökhi ba nonora si darua niha. Si darua göi niha ira akhima, sobetu keluarga baru göi nibaso lona da'ö, taroma li Lowalangi me imane ba zura Yeremia ba wanguma'ö, "Ba na ebua dania nono matua ba tefangowalu, ba na ebua göi nono alawe ba tebe'e nihalö." Ba daroma li Lowalangi andre ama ina, no mahalö zi tobali tuho nifatunösida, si perlu latöngöni ira talifusöda andre si darua niha, ya'ia da'ö fonambatö nifahowu'ö Lowalangi. Fonambatö nifahowu'ö Lowalangi. Ya'ita wa si no monambatö ama ina, lö manö ogamöta dödöda ba wanguma'ö tamane, ena'ö fonambatögu lö sökhi, ena'ö fonambatögu lö baga. Hadia go'ita dödöda na tabetu keluarga adalah ena'ö keluarga da'ö sökhi, ba ena'ö keluarga da'ö tefahowu'ö. Hewisa sa'ae na tefahowu'ö keluarga andre ama ina, sara ha sangalui banua Lowalangi. Sakali tö sangalui banua Lowalangi. Hewisa ita ba wangalui banua Lowalangi? Manunö mangandrö, mobaso taroma li Lowalangi dan tanö bö'önia. Haniwa'ania ba zura dania imane ba wanguma'ö, "Mi'alui ndra'o ba gölu-gölu zura, ba da'ö dania uforoma'ö ndra'o khömi." Niha sangalui banua Lowalangi andre ama ina, sara ha sangalui Lowalangi ba gölu-gölu zura. Kadang zawena-wena monambatö. Faduhu dödöma dania wa ira akhima andre si darua niha mamane sangalui Lowalangi da ba gölu-gölu zura. Mamane i ba wobetu keluarga andre bagaikan badai, bagaikan ombak di tengah laut. Hana wa maŵa'ö da'ö? Börö dania ba wobetu keluarga baru andre, oya dania nifotöi ba da'ö zi no amaedola mbade. Hadia mbade? Nifotöi famangowalu andre khö talifusöma ono matua da mamane wanguma'ö, sanölö danö, sanölö molö, a'oi abaso. Böi öma'ö dania ya'ugö ono matua, he no alua malöŵa, mapakau. Böi göi dania öma'ö ya'ugö akhima ono alawe. Ai lö ömögu sa'ae silapa. Ba ha irugi dania so dalugi ba ha iŵa'ö ira alawe. Lö alua göi ba da'a. Imane sa'ae ba uma'ö ira alawe, na kasese urongo ba da'a. Miyaŵa ba khöma da'a, lamane imane, "Andrö, aku." Hana to khömi ke aha, hana to. Fuli to khöma, aku, hana to. Hadia wa alua da'a dania adalah börö mbade iro mege. Imane göi dania ono matua wanguma'ö, imane, "Mahemöi sawolau ba andre. Börö sayang göi andre mege, Ba börö me cintada. Ha ofeta börö bawa, i'otarai ma'ökhö andre bawa si önö ia da. Ofeta bawa si 12, mane, uto'ate dala döfö ba ira matua. Ba ha irugi mbae sa'ae döfi miyaŵania dania, tenga uto'ate zalua. Mamane, ya'e numö-numö andre. Umane amaedola sa'atö zamösi aramba. Na baga wamösi, maka baga li. Si manö khö dalifusöma ono matua. Ya'e göi wo'omo dania si so ba nai. Ba na baga göi dania wamösi, amaedolania mangehaogö. Maka baga dania so ba hasara dödö. Si tobali ifanofu khöda ma'afefu. He iŵa'ö sa ita ama ina, ena'ö so wa'atulö dödö. Mangandrö. E Yesu So'aya, ya'e daroma li andre nifazaŵa'ö ba gotaluama, ena'ö matanögö ia ba dödöma, ena'ö tobali uraga si sökhi khöma ia, ba ena'ö So'aya, tobali lemba-lemba wa'aurima ba we'asoma ba dete gulidanö andre. Taroma li andre So'aya, ena'ö lö aetu ma'alui ndra'ugö, ba ena'ö so khöma wa'atulö dödö. Ya'e ira si dombua keluarga andre, ba lala halöŵö si sökhi andre si no lafalua So'aya. Ya ya'ugö be'e khöra wa'asara dödö, hadia zi no lahalö angetula mege, ba wamobörö ba wamörötaigö lala halöŵö. Ya da'ö tobali dania famolakhömi Lowalangi ba zorugo yaŵa. Khö ndra talifusöma si darua, sobetu keluarga baru, ya ya'ugö So'aya ötolo örörogö ira. Ya öfofa'atua-tua'ö ira enamö, ena'ö mo'uragö ira, ba ena'ö So'aya si möna ira ba wolo'ö somasi ndra'ugö. Ya'e ndra'aga ya'aga sowulo, ba matu'öga ba danga, oi fabö'ö noro dödöma ba wongambatöma, zamösana ndra'aga So'aya, ba mamati ndra'aga Lowalangi, wa ya'ugö zi lö faröi khöma, ba wa ya'ugö zi so ba khöma ma'afefu. Börö me no Ama ndra'ugö ba khöma, ba da fa'ama ndra'aga khöu enoni lida. He Ama khöma si so ba zorugo. Ya te'amoni'ö. Ya tobali ndra'o ma'afefu. Ya itörö omasi. Hulö. Ama sugi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö. Khöma orang si mane sama, sama. Ia, mionogö dödömi, ba mitema fo'omo. Ya mufahaö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufohagö mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalemba khönia khömi, ba ya mube'e khömi fefu wa'ohahau dödö andrö. Ia, manunö ita moroi ba dödöda, ta'andrö saohagölö. Ya'ahowu fefu. Salom. Iada'e masuk kita ba acara berikutnya, fogaoni bola dan töi Nono Niha. Ke petugas, tebe ginötö. Saohagölö ginötö si no labe'e khöma, ba takaoni khöda mbola Nono Niha. Ba mibologö dödömi dania na fasala-salagö. Ya, nono niala ina tuta no ina fita. Ya, nono niala ina gu ina yai. Ya, nono niala ina tuta no ina rito. Ya, nono niala ina gu ina santo. Ya, nono niala ina gu ina bö. Ya, nono niala ina gu ina mesa. Ya, nono niala ina tuta no ina danöna. Ya, nono niala ina gu ina Devi. Ya, nono niala ina gu ina Yesaya. Ya, nono niala ina gu ina Wini. Ya. Kita no tegang ma'ifu dan perlu untuk merilekskan suasana dan mafaigi-faigi ba da'a. So ndra ibu-ibu cantik, ada istilahnya di sekitar Kecamatan Sirombu adalah Mami Kece. Ya. Mami Kece. Maka umi ba da'a naföna untuk menyumbangkan sebuah lagu grup Mami Kece. Tebe'e ginötö. Iada'e masuk ita ba kata-kata sambutan. Si oföna sibai, moroi khö sibaya ataupun nuwu. Kedua, moroi khö si tenga bö'ö, Bapak Ama Abid da'a dania. Ketölu, mewakili undangan, moroi ba Majelis Gereja ONKP Pasar Baru. Atölu ngawua khöda kata-kata sambutan. Si oföna sibai, moroi khö sibaya uwu, ya'agu Ama Vita Leli Tebing Ginötö. Pesan manggarisbawahi mege nifa'ema Bapak Pendeta bahwa mi'ofönai'ö wangalui banua Lowalangi. Jadi, ba da'a na khömi dania ba wa'aurimi ya'ami ira Roma, apalagi toröi ami ba kota besar, na rumah tanggami adalah diandalkan Tuhan, pasti Tuhan memberkati. Tapi na miandalkan iada'e mungkin karena ya'ami sarjana, ba itu sia-sia semuanya. Ya, sia-sia itu semua. Tapi kalau kita mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kita, Tuhan pasti akan menolong kita. Itu janji firman Tuhan itu. Jadi kita pegang teguh itu semua. Kedua, dalam berumah tangga ini memang ada pasang surutnya. Ya, ibarat naik perahu itu ada arus gelombang tinggi, ya, yang akan merintangi perjalanan hidup kita. Tetapi, si mane dalam pulau bagaimana, na ta'andalkan Tuhan, Tuhan akan menolong kita sampai kepada tujuan pernikahan yang kalian bangun mulai hari ini. Untuk itu, selanjutnya dalam rumah tangga itu harus ada rasa kasih. Karena firman Tuhan itu juga kalau kita baca Alkitab itu rangkumannya keseluruhannya itu adalah nasihat-nasihat, dan yang paling besar di dalam firman Tuhan itu soal kasih. Ya. Kiranya keluarga ini nanti menjadi saling mengasihi dan saling menghormati, agar keluarga ini benar-benar dapat sesuai dengan harapan bahwa kalian ini langgeng sampai maut yang dapat memisahkan sesuai dengan firman Tuhan. Lö oya si fa'ema khömi, dan terakhir, kami dari keluarga Faubusa menyampaikan khömi bahwa kami turut berbahagia untuk rumah tangga yang baru ini, kiranya Tuhan Yesus memberkati. Fuli ita, ya'ahowu. Kata sambutan yang kedua, mewakili si tenga bö'ö, ni'olohesi Bapak Ama Abid. Nifosumange tome sato si'ai moroi ba Marumbugi. Nifosumange undangan si no so ba nahia andre. Nifosumange fefu ba dono. Nifosumange Bapa Pendeta, ira si tenga bö'ö, ba sabölö-bölönia khö datuama Ibu Ina Dian ba Ama Leli, si no mengantarkan iraonoda si darua ba pelahinan ba zi ma'ökhö andre. Ma'orai ita fefu, ya'ahowu, Shalom. Ba dödöma tanö föna ama ira ina, merasa ndra'aga bahwa tebai mena'ö same'e kata sambutan ndra'aga börö me ya'aga andre moroi ba zi tenga bö'ö, ba ndra alawe. Maharap mege moroi ba nono matua, tapi no masa tö faleti ndra'aga mege namada moroi ba ndra matua, ba si sara tödö manö ndra'aga dania, hadia niŵa'öma ba ginötö. Somuso sibai dödöda ua, me no itolo Lowalangi, ibe'e sibai ginötö si sökhi ba zi ma'ökhö andre, ba tafosumange ia, ba wamalua falöŵa andre ba zi ma'ökhö andre, he fa'orududa ba nahia andre, ba he göi inötö suata si sökhi ba zi ma'ökhö andre no ibe'e khöda. Ba faduhu dödöda wa da ta'oguna'ö ginötö andre sebaik mungkin. Irege tobali sumange Lowalangi halöŵö andre ba zi ma'ökhö. Ba hiza, niŵa'öma khö ndra talifusöma si darua, tamane ya'ia no sarjana, ba ya'ita andre ba no göi oföna tabentuk keluarga moroi khöra andre. Jadi hanya berbagi pengalaman kita ba kehidupan keluarga. Si no ma'ila-ila, lö manö tebulö ba niŵa'ö ndra amada Farita, bahwa högö ndra alawe ira matua, ba högö ndra matua Keriso. Ba wa'auri keluarga, ya'ita sebagai keluarga, kita andalkan ba wa'auri keluargada andre, ya'ia da'ö Lowalangi. Tenga fa'abölöda ba wobabaya halöŵöda zamösana ita ba ma fa'atua-tua. Ira alawe, böi ihalö halöŵö ndra matua. Ira matua, böi göi ihalö halöŵö ndra alawe. Jadi berbagi halöŵö, saling menerima. Sehingga ba wohalöŵö keluarga andre mofanö manö ia hulö nidanö. Ba lö i'anema'ö ta'ila bahwa dalam 1 tahun da'a, ebua si'ai nifaluada, ebua si'ai ninöndrada. Barangkali lö na'i mengerti ita bahwa sinöndrada andrö no monönö ia moroi ba ndröfi ba zi lala. Na töra-töra ndra talifusöma si darua niha, eluahania ya'ami andre mi'osara'ö sibai dödömi ba wanohugö fa'auri keluarga andre, ena'ö si tedou sökhi. Ena'ö duhu-duhu wa latödöi keluarga andre sambua keluarga si sökhi. Böi tobini ia ba gotalua nawönia. Böi tobini ia ba gotalua keluarga. Kedua, ya'ami si darua niha, he talifusöma Albert, ba he talifusöma ira alawe, ya'ami no daöfa zatuami. He dania orang tua ndra matua ira alawe saling dihargai. Ba he göi orang tua ndra alawe ira matua sangat dihargai. Nah, sehingga bakha ba da'ö lö fa'ide-ide dödö faoma fatabali, faoma tafolakhömi zatua, zatua. He satua ndra alawe, ba he göi satua ndra matua. Hulö hadia zi tola mafa'ema, ba sakali tö ma'owai ita fefu, Ya'ahowu, Shalom. Ya, untuk merilekskan suasana lebih lagi, ma'andrö wa'ebolo dödö, ma'andrö fasumange, ga'agu Ama Ina Herman menyumbangkan sebuah lagu sebelum kata sambutan terakhir. Baik, terima kasih. Kami sangat yakin suasana yang sedikit agak panas pada sore hari ini tidak mengurangi kebahagiaan kita dan sukacita kita pada sore hari ini. Kami akan membawakan sebuah lagu Fa'omasi Si Lö Aetu. Mungkin kalau bahasa Indonesianya kesetiaan. Bahasa mbuat dania niŵa'ögu khömi. Albert dan Serafin. Khö ninama Elina, tidak ada perbedaan perempuan dan laki-laki. So ba mambata, aduh. Dari pengalaman dulu. No ifagölö-gölö. He ono mania ono matua, ba he ono mania. Hadia zafökhö ono malawe, ba si mane ba fökhönia ono manawa. Iya kami, Albert dan Serafin. Pasti ya'ami mofanö so. Ibörö gurumi zatuami. Cukup. Mina samösa. He aröu ia ba danö Wiko, ba igamö-gamö na so galua. Ena'ö böi dania me si sasu ami, ba lö itörö dödömi matuamö si toga, börö asese mo, atau asese mofökhö. Tuh. Sinonia ana nene ba salami o'ö khö nama tu. Ba ibönö gurumi. Nifaluania si no mani. Cukup. Ibönö gurumi. Terutama mege ini masalah pendidikan. Bukan ukuran. Ukuran bagi sarjana. Tapi cara kedewasaan seseorang itu berbeda. Kadang seorang lulus sarjana. Kadang sarjana anak ini lebih rumit. Böi ya. Hadia zombrota, böi, zatuami ini, böi contoh. Ulö nege dari mama, böi, böi, böi. Ya'o. Nah, iada'e khöda acara jeda ataupun acara istirahat. Ba fatua lö hadöi ta'oguna'ö, ni'oguna'öda, ba ma'andrö khö Pak Sekretaris Gereja OGKP Pasar Baru, ba wole'e ya'ita ba wangandrö sebelum tanikmati hidangan. Lau saudara ini si bola tengah rumah, ba fatua lö ta'oguna'ö sambua hidangan, ba tato'ö ita ba tanga Lowalangi. Mane ita. Masuno-suno wa'ebua dödö Lowalangi Ama si böi so ba zorugo yaŵa. Ba ginötö si no tenga khöma, i'otarai mege si lowongi ofeta ba lowongi andre. No tola urutugö ndra'aga ba zi sambua nahia andre, ba zi no boto ba dödö gohitö dödöma ya'aga sorahu andre. Ya'ia da'ö ba wolo'ö urusamö. Na ebua nono matua ba tefangowali, ba na tebua nono alawe ba tebe'e niha. He acara andre si no mafalua Tua Yesu, i'otarai mege mege, irege masiwai ba zi lala tö. Ba no toloni ndra'aga no rogöga. Ba zi mane inötö Tua Yesu. Ba so göi zinangea ma'oguna'ö sambawa idanö. Ba fatua lö ma'oguna'ö ia, da ma'andrö khöu, na ya'ugö zamahowu'ö ia ba khöma soma, ya si tobali fangabölöma ba wanuno ba wangebuatima. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. acara kita dari acara umum sampai acara jeda. Dan akhirnya kami dari pembawa acara mohon maaf apabila ada kesalahan, ada kelemahan dari awal hingga kami akhiri acara ini. Kami mohon undur diri. Ya'ahowu. Itörö sa tödögu wa'amarase ndra satuagu lö eluaha fefu nifaluagu. Na lö ya'ira fa'omasira khögu. Hiza me no ebua ndra'o, no salakhakhö. I'otarai me iraono, lö atage, lö afökhö. Lataögö manö ba wondrorogö ya'o. Saohagölö ama, fa'amarase si no mitaögö. Saohagölö ina, lö sölö moroi khö nono ya'o. No sa u'ila oya zi lö faudu ba wehedegu, ba gamuatagu lö u'o'ö fefu niŵa'ömi, me sambö tödö nono ya'o. Bologö dödömi. Lowalangi ira talifusönia, he ya'oga agöma ba he ga'agöma ita, no möi ba mafasao ga'agö, ba wa'omuso dödö khö talifusöma, ina Lidia So'aya awöma. Andrö fahowu'ö ya'aga gotaluama So'aya, ba wama'ema howuhowu ba ndraono andre ba fa'ohahau dödö, tobali ira dania So'aya, sowöwöwa ba sohahau tödö ba Andrö fefu ni'andröma andre So'aya, he oya zo'amböta, ba he oya So'aya, faudu, ba me lö Ilowalangi tanö bö'ö baero ndra'ugö, ba da ma'osaraima ba wanga'aro ya'aga ba wamati khöu. Ya'o mamati khö Lowalangi Ama si lö Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si lö samösa. Ono Lowalangi ia no managö ia barö ba wafinafina. No teforöfa ia mate ba lakoto. Ono ia ba mbanua ni'andrö, maoso ia ba zi mate, me no maluo. No mananga ia möi ba zorugo. Dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö tangö fa'abölö. Otarai da'ö ma'auri ia dania ba wanguhuku-Nia sa'ae awö zi no mate. Ya'o mamati khö Eheha Ni'amoni'ö, ba ufatia sambua mbanua ni'amoni'ö. Fefu niha Keriso, ba fa'awösa ba niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso mboto mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu. Wa'e sebua si so ba dödö yaŵa, ba no tohöna wa'ö ba lö manö ndra'aga. Hulö zi lö ama si lö ina, so ndra'ugö khöma, ba fao ndra'ugö khöma, irugi gamuru'ö idanö, ba ni'ama ndra'ugö ba khöma ba tanö ba khöma. He Ama khöma si so ba zorugo, ya, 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 ya,